Fjármálaráðherra vill fjármagna innviða uppbyggingu með því að selja Íslandsbanka. Ekki ríkti eining innan stjórnarflokkana samgöngumál á höfuðborgarsvæðinu og því var ákveðið að fresta undirritun samkomulags þess efnis. Bergþór Ólason, þingmaður Miðflokksins, tekur við formennsku í umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis á ný, en hann var látinn víkja eftir Klausturmálið. Mikil óánægja meðal nefndarmanna. Hitabeltisstormur fer nú yfir hamfarasvæðin á Bahama-eyjum. 1300 er enn saknað eftir fellibylinn Dorian sem skildi eftir sig fordæmalausa eyðileggingu. Hlutdeild innlendrar grænmetisframleiðslu hefur minnkað úr 75% niður í 52% á undanförnum 8 árum. Grænmetisbændur geta framleitt meira en skortir stuðning hins opinbera. Maður sem óvinnu fær eftir slæmt umferðaslys á hálum Malbikskabla á Vesturlandsvegi fyrir 5 árum furðar sig á því að vegagerðin hafi enn ekki bætt úr og Malbikað að nýju. Gott kvöld. Bjarni Benediktsson, fjármálaráðherra og formaður Sjálfstæðisflokksins segir að ákveðið hafi verið að fresta undirritun samkomulags uppbyggingu samgangna á höfuðborgarsvæðinum vegna athugasemda frá þingmönnum stjórnarflokkana. Hann hafnar því hins vegar að málið hafi valdið núningi milli Framsóknarflokksins og Sjálfstæðismanna. Höskuldur Kári Schram fréttamaður hefur fylgst með flokksráðsfundi Sjálfstæðismanna í dag. Höskuldur, var þetta samkomulag rætt á fundinum? Já, Bjarni kom inn á þetta mál strax í setningaræðu sinni í morgun. Upphaflega stóð til að undirrita þetta samkomulag á þriðjudag, en eins og við greindum frá í fréttum okkar í gær, var ákveðið að fresta því. Nú, Bjarni sagði einnig í sinni ræðu að sjálfstæðismenn, að þeir hafa áhuga á því að fjármagna uppbyggingu í samgöngumálum með því að selja Íslandsbanka. Við hittum Bjarni eftir að fundi sjálfstæðismanna lauk í dag og við spurðum hann þetta mál og líka þessa frestun. En við þingflokkarnir komum saman, allir þrír flokkarnir í vikunni og það voru svona einstök efni þar tekinni sérstakrar umræðu og ég held að við höfum öll verið sammála sem þar sátum að það skipti mjög miklu máli að máli verið þannig kynnt að það færi ekki á stað einhver misskilningur útfærsluna. Og það bara einfallega ekkert að því þegar menn eru að vinna verkefni sem á að taka til áratuga að menn gefi sér örfá sólarhringa í að svona hnýta eða binda lausa enda á málinu og gæta því að sem flestum spurningum sé svarað. Þannig að það var ekki fullkomin einhugur innan ríkisstjórnarflokkana þessar hugmyndir eins og að líta út í dag? Ég veit ekki, mér líður nú bara eins og menn sé að reyna að kokka upp eitthvað nágreining. Ég lít bara einfallega þannig á að við erum svona að bara fínpúsa loka útgáfuna af hugmyndinu. Þannig að hefur engin núningur verið þá innan ríkisstjórnarinnar? Ekki efnislega málið, en einhverstaðar segir sko að hérna, það eru svona síðastu metrarnir á svona langri vegferð sem kannski mestu skipta. Menn geta hrasað rétt árun þeir komið mark og við viljum bara einfallega að menn gái að öllum útfærslu atriðum og einmitt ef menn gefa sér ekki tíma til þess að ræða framkvæmdina, þá getur komið upp ágreiningur og misskilningur sem er algjör óþarfi. Og við reynum að sjá það fyrir þegar að menn eru að kynna jafn stórt verkefni eins og þetta hvað það sem að helst mun brenna fólki. Eitt af því sem að augljóslega mun brenna fólki það hvort að heildar álögurnar á umferð verði auknar. Við erum meðal annars að svara því hér á þessum flokksráðsfundi í dag að Sjálfstæðisflokkurinn sér ekki fyrir sér að heildar álögurnar þurfi að fara upp þó við förum í átak og við erum líka að benda á leiðir til þess að losa fjármagn sem bundið annars staðar til þess að fara í sérstaka innviða uppbyggingu til dæmis að selja Íslandsbanka í því sambandi. Já, þetta sagði Bjarni Benediktsson, en flokksráðsfundi sjálfstæðismanna lauk á 5. tímanum í dag og þá var einnig kynnt niðurstaða í kjöri til embættis ritara flokksins. Tveir höfðu formlega lýst yfir framboði, Jón Gunnarsson, þingmaður og fyrrum ráðherra og Áslaug Jónsdóttir, bæjarfulltrúi í Garðabæ. Jón Gunnarsson, hann sigraði og fekk 52% atkvæða. En við látum þessu lokið héðan frá Hilton Reykjavík, Nordica. Já, takk fyrir það, Höskuldur Kári. En þá út í heim. Veruleg röskun varð á olíuframleiðslu Sádi-Arabíu eftir dróna árásir og tvær olíuvinnslu stöðvar í morgun.
Ein stærsta olíuframleiðslustöð Sádi-Araba stóð í ljósum logum eftir árásina og mikinn reyk lagði frá henni. Stjórnvöld í Ríad hafa ekki gefið upp hversu mikil áhrif þetta hefur á framleiðsluna en heimildarmenn Reuters fréttastofunnar fullyrða að framleiðslan sé helmingi minni en venjulega. Sádi-Arabía framleiðir 10% allrar olíu í heiminum og því gætu árásinnar haft talsverð áhrif á olíuverð þegar markaðir opna eftir helgi. Uppreisnar hreyfingar húta í Jemen segist bera ábyrgð á árásinni og húta frekari árásum. Sádi-Arabar hafa leitt hernaðarbandalag sem berst gegn hútum í borgarastýrjöldinni sem hefur geisað í Jemen í rúm 4 ár. Bergþór Ólason, þingmaður Miðflokksins, tekur að nýju við formennsku í umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis á þriðjudag. Mikil óanægðar með það meðal þingmanna, jafnt í stjórn og stjórnarandstöðum. Bergþór neyddist í febrúar til að láta formennsku að kröfu annarra nefndamanna, en mikið uppnám var á nefndafundi þegar Bergþór sneri til baka í formannsstól eftir nokkurra vikna leyfi í kjölfar Klaustursmálsins. Nefndin var óstarfhæfum hríð því Miðflokkurinn neitaði að fallast á kröfu stjórnarandstöðuflokka að skipta nefndarformann og tók Jón Gunnarsson þingmaður Sjálfstæðisflokksins við formennsku. Samkvæmt samkomulagi meiri og minnihluta fer stjórnarandstaðan með meirihluta í 3 þingnefndum. Stjórnarandstöðuflokkarnir sömdu skiptingu sín á milli og var niðurstaðan að Miðflokkur stýrði umhverfis- og samgöngunefnd. Samkvæmt heimildum fréttastofu óánægja meðal nefndamanna að Bergþór sé að taka við formennsku. Minnihlutinn telur sig þó lítið geta gert til að koma í veg fyrir það því að náist ekki samstaða formennsku lítur meirihlutinn svo á að samkomulagi sé út þúfur og tekur yfir formennsku í öllum nefndum. Þegar hefur verið tilkynnt að Helga Vala Helgadóttir þingmaður Samfylkingarinnar tekur við formennsku í velferðarnefnd og Píratar sem fara með formennsku í allsherjar- og menntamálanefnd hafa ákveðið að Þórhildur Sunna Ævarsdóttir stýri henni. Samkvæmt heimildum fréttastofu eru þingmenn í öðrum stjórnarandstöðuflokkum ósáttir við þá ákvörðun vegna þess að siðanefnd Alþingis komst að þeirri niðurstöð að hún hefði gerst brotleg gegn siðareglum með ummælum sínum akstursgreiðslur Ásmundar Friðrikssonar. Þeir sem fréttastofa ræddi við segja að Píratar séu með þessu að færa vopn í hendur Miðflokksmanna og senda þau skilaboð að siðanefndar álit hafi engar afleiðingar. Því sé erfiðar að gera kröfu á Miðflokkin að Bergþór stýri ekki nefnd vegna álit siðanefndar. Viðmælandi fréttastofu segja að þráttur að brotin séu gjör ólík eðli sínu, ættu bæði að sína sóma sinn í því að stíga til hliðar og sína þannig að siðanefnda álit hafi afleiðingar. Hitabeltis stormur herjar á sömu svæði og fellibylurinn Dorian fór yfir á Bahama-eyjum. 50 hafa fundist látin vegna Dorian en óttast er að þau séu mun fleiri. Það sem 1300 er enn saknað. Hitabeltis stormur sem hefur fengið nafnið Umberto náði til Bahama-eyja í dag. Vindhraði er yfir 20 metrar á sekundu með sterkari kviðum og honum fylgir mikil úrkoma. Ástandið á hamfarasvæðunum skelfilegt, aðeins 2 vikur eru síðan fellibylurinn Dorian fór yfir eyjarnar og skildi eftir sig fordæmalausa eyðileggingu. Staðfest dauðsföll eru 50, en yfir 1000 manns enn saknað. I lost my son and his whole family besides his wife. Three grandkids. It's one of those things. Heartbroken, but still life goes on. Þá þarfnast minnst 15.000 neyðaraðstoðar í formi matar, skjóls og læknisaðstoðar. Sameinuðu þjóðirnar segja tjónið vegna Dorian mælast í milljörðum bandaríkjadala. And the Bahamas cannot be expected to foot this bill alone. These new large-scale climate-related disasters demand a new multilateral response. Ljóst er að það er langt þar til lífið getur aftur gengið sinn vanagang hjá fjölmörgum íbúum þeirra svæða sem urðu einna vest úti. I lost my job. I work with tourists. No tourists is on the island. No ship is coming to the island, so I have nowhere when it comes. All the machine went underwater. You have to let mechanics come and see. I have to let the mechanics come and see which ones will be able to be used and what we have to throw away. So, long process. 2-3 months. Hlutdeild innlendrar framleiðslu í grænmetisneyslu hefur hrapað á undanförnum árum. Garðyrkjubændur hafa áhyggjur af þróuninni og kalla eftir stöðugleika í rekstrarumhverfi. Garðyrkja stendur undir 10% af verðmæti búvöruframleiðslu í landinu og veltan 6 milljarðar króna ári fyrir utan sölu, dreifingu og úrvinnslu. Í nýútkominni skýrslu samráðshóps endurskoðun búvörusamninga kemur fram að hlutdeild innlendrar framleiðslu á innanlandsmarkaði hafi fallið 23% stig á tímabilinu 2010 til 2018.
Það úr 75% niður í 52%. Gúrkur og gulrófur eru framleiddar nær alfari hér á landi og innlent salat vinnur verulega á, líkt og sést á meðfylgjandi mynd. En í öðrum tegundum fer hlutur innlendra framleiðslu minnkandi, sérstaklega á tómötum, gulrótum og hvítkáli. Hlutdeildin segir ekki alla söguna því magni skiptir einnig máli. Á sama tíma og neysla grænmetis eykst, þá fer framleiðsla hér innanlands sífellt minnkandi. Tökum nokkur dæmi þar sem borin saman innlend framleiðsla og innflutningur árin 2010 og 2018. Framleiðsla á tómötum hérlendis hefur dregið saman 400 tonn, á meðan innflutningur hefur aukist 1000 tonn. Minna framleitt af íslensku blómkáli og spergikáli, þrátt fyrir aukna neyslu á báðum tegundum sem rekja má til stóraukins innflutnings. Sem fyrr segir sker salatframleiðsla sig verulega úr, því hér heima hefur framleiðslan stóraukist á meðan innflutningur hefur dregist lítilega saman. Formaður samband skarðirkjubænda segir sveiflur eðlilegar í útirrækt, enda uppskera háðveðri og vindum. En varðandi aðra framleiðslu að þá höfum við talsverðar áhyggjur af því að við skulum ekki fullnægja markaðinn meira heldur en við erum að gera. Gunnar segir innlenda framleiðendur geta bætt við framleiðslu sína. Við getum alveg framleitt meira í því sem við erum að gera og það náttúrulega óplæður akur í ýmsum öðrum tegundu líka. En það sem að okkur kannski skortir svolítið fyrir sér áleiki, bæði raforkuverði og í raun og veru hvert allar stjórnvöld að stefna í raun og veru aðflutningsgjöldum eða tollum á innfluttu grænmeti. Maður sem slasaðist mjög illa í umferðarslysi segir enga aðra skýringu á slysinu en þá hversu hált malbikið var sem hann ók á. Hann öryrki eftir slysið og enn með stöðuga verki 5 árum síðar. Hann furðar sig á því að ekki standi til að malbika yfir vegkaflan þar sem slysið varð fyrir en hugsanlega á næsta ári. September fyrir 5 árum var hlýrri en alla jafna og þó svo að hiti var í vel yfir frostmarki myndaðist hálka sumstára vegum einkum í rigningu. Til að mynda á Vesturlandsvegi og gerir reyndar enn. Í september fyrir 5 árum ók Sigurjón á mótorhjóli eftir Vesturlandsvegi í átt að hringtorginu við Bauhaus. Ég bjó þá upp í Mosfellsbæ, var að koma heim á hjólinu og vissi sem sagt að ég þurfti alltaf að fara að valla í þessu hringtorgi. Það er hált. Nema þennan dag að þá gerist það bara að ég fjall til jarðar. Ég rann ekki neitt. Ég var bara í venjulegum buxum. Ég var ekki í neinum mótorhjólabuxum eða annað. Buxurnar skemmdust ekki, þannig ég bara fjall bara beint von í malbyggið. Og ég get ekki fundið neina aðra skýringu heldur en það hvað malbyggið var erfitt yfir þeirra, hvað var hált og hrjúvott, það er ekki slétt, þannig að steinar upp úr. Sigurjón með vinnu aðstöðu heima hjá sér. Eftir slysið tók við löng sjúkrahúslega og endurhæfing. Það brotnaði 5 rifbein, lungalaði saman og svo herðablaði brotnaði mjög illa. Og svo urðu mjög miklar tauga skemmdir sem að sko náttúrulega beinin gróa og allt í lagi með það er náttúrulega vont fyrst og það allt saman og en tauga skemmdirnar þær lagast aldrei og það er það sem gerir það ég veit ekki hvað 10-15% mátt eitthvað í hægri handlegg og fingrum enn minna handleggurinn verður til þess að svo þungur að svo þungt að bera það er þess vegna sem ég seti fatlan að þetta er bara hann sígur í og tekur í. Ég fæ aldrei eina mínútu hvíld frá verkjum. Aldrei. Slysið sneri tilveru Sigurjóns á hvolf. Ég var 60 maður og var í fréttastjóri stöð 2 og fréttablaðinu og var bara í ágætismálum. Sko. En hérna fljótlega eftir þetta þá kom ég ljós að það er ekki allt snúið. Sko. Þetta var búið hjá mér því að einmitt svona áreiti, álag og bara verkinir almennt, þetta var bara mjög vont, sko, bara virkilega vont. Og það enda með því að ég dró mig bara hlið. Sigurjón 75% öryrki eftir slysið. Það sem mér finnst eiginlega sárast öllu, þetta er að orta á fréttinnar hjá RÚF þegar að talsmaður eða formandi vegagerðina segir við vitum að þessu. En við höfum bara enga peninga til að laga þetta. Hugsa ykkur það er 5 ár sem ég datt þarna og mér kippt svona út. Og með öllum þeim verkjum, allt sem ég er búin að þurfa, ég er búin að tvær aðgerðir á öxl, það búin að reyna allt. Og Sigurjón veit nokkra til viðbótar sem hafa slasast á hálu malbygginu. Þessi peninga sem að vegagerðin hefur ekki til að malbyggu ofan á þetta, ég veist hvað er búin að verja miklu meiri peningum í allskins þjónustu við fólk sem hefur slasast á þessu. Þetta er bara ótrúlegt að hlusta á þetta og það gerði mig svolítið reyðan. Að heyra manni segja þetta.
Ný stjórn í Færeyjum áformar að breyta löggjöfum sjávarútvegsmál, meðal annars á að afnema bann við því að útlendingar eigi hlut í færeyskum sjávarútvegsfyrirtækjum sem var ein helsta ástæða þess að Færeyingar sögðu upp Hoyvíkursamningnum fríverslun við Íslendinga. Ný stjórn hefur tekið formlega við völdum í Þórshöfn. Forystumenn sambandsflokksins, fólkaflokksins og miðflokksins undirrituðu stjórnarsáttmála í morgun. Bárður á Steig Níelsen þar með orðin nýr lögmaður eða forsætisráðherra í Færeyjum. Danska fréttastofan Ritsá greindi frá því í dag að nýja stjórnin ætla að hætta bjóða upp fiskveiðikvóta og afnema bann við að útlendingar eigi hlut í færeyskum sjávarútvegsfyrirtækjum. Bannið var ein helsta ástæða þess að Færeyingar sögðu upp Hoyvíkursamningnum fríverslun við Ísland. Samningurinn tekur meðal annars til vöru- og þjónustuviðskipta, búseturéttar og fríverslunar með landbúnaðarvörur. Þá boðar nýja stjórnin einnig skattalækkanir og aðgerðir í húsnæðismálum. Verulegur skortur á húsnæði í Færeyjum þar sem fólki hefur fjölgað undanfarið. Það mikilvægt að hafa hugfast að transfólk vill ekki allt fara sömu leið hvað varðar kynleiðréttingarferli, segir transmaður. Hann þakklátur fyrir þá þjónustu sem hann hefur fengið og segir að sér líði betur, bæði líkamlega og andlega. Fyrsta alþjóðlega ráðstefnan málefni transfólks var vel sótt í Ráðhúsinu í dag. Þar var meðal annars rætt reynsluna af kynleiðréttingarferli. Ég var orðin 25 ára þegar ég fattaði fyrst að það kannski duði mér ekki lengur að vera búts lesbía og ég þurfti að ganga eitthvað lengra með það. Ég upplifði það rosa sterkt að mér langaði í skegg og dýpri rödd og svona bara líkama sem að var meira það sem ég hafði í huganum á mér yfir hvernig ég vildi vera í framtíðinni. Ég hef alltaf upplifað mig sem svona frekar dæmigerðan transmann sem að fittar inn í svona staðalmyndir sem fólk hefur af transfólki. Ég fór bara í rauninni alla leið með þetta, byrjaði bara í þessu greiningarferli, vildi strax komast á hormóna, fari í aðgerðir og kláraði þetta bara, fór svona frá A til B eins og fólk hugsa þetta oft, en annarlega mikilvægt að hafa í huga að það ekki allt transfólk eins og það fara ekki allir sömu leið og ég gerði og þetta sé mín reynsla. Þú fórst í aðgerð og hormóna og allan pakkan? Já, ég gerði það. Ég farið í brjóstnám, lægnám, kynfæra aðgerð, ég raunir bara allt sem í boði. Ég bara fyrst og fremst mjög þakkláttur fyrir alla þjónustuna sem ég gat fengið hérna. Mér líður bara miklu betur í líkamanum og bara í lífinu yfir höfuð eftir þetta kynleiðréttingarferli. Veðrið á höfuðborgarsvæðinu setti strik í reikningin hjá matgæðingum í dag. Þegar árlega matarhátíðin Reykjavík Food Festival sem halda átti á Skólavörustígnum í miðborginni var færðin í bílastæðahús við götuna. Þar gátu svangir gestir gætt sér á fjölbreyttum götubita í skjóli fyrir haustlægðinni sem hefur gengið yfir í dag. Það var litríkur hópur gesta sem sótti Midgard ráðstefnuna í Fífunni helgina. Þetta í annað skipti sem ráðstefnan haldin en þúsundir sækjana í ár. Hér verið að halda Midgard-hátíðina sem svona hið íslenska nördanástefna. Það sem við komum saman og allir þeir sem hafa áhuga á borðspilum, töluleikjum, eitthvað sem flokkast undir nördalegt, fá að koma og njóta. Gestir sýningarinnar koma víðs vegar að úr heiminum. Margir af gestunum okkar og þeir sem halda fyrirlestra eru erlendis frá og hérna að draga fólk með sér. Margir sem eru að kynna borðspil, við erum með fræðgesti á við hérna Manu Bennett til dæmis sem er þekktur úr Spartakus og Dan Abnett rithöfundur. Borðspilin dró að sér marga sýningagesti. Hvað í gangi hérna? Við erum að spila heyrkennskuleik sem heitir Warhammer 40k og hérna þetta er sem sagt fyrsta rándið og hann var að hreyfa sig núna og hérna ég búinn að vera að skjóta hann og það sem er að fara að gerast núna er að hann er að fara að skjóta mig og við vonum bara að það gangi illa. Bardagamenn af öllum stærðum og gerðum og í hverskins múnderingum létu ljósið skína. Þeir á meðal kaptinn Dorius sem byrjaði sem barbari en á nú sitt eigið skip. Who of you dares challenge me? Dorius er eini karakterin sem ég fæ að spila og þá einn helst þegar ég fer eitthvað til útlanda í LARP. Annars þetta karakter sem ég búin að vera að spila núna í 4 ár. Svo var hægt að fá sér húðflúr og þegar okkur bara garði var hákarl í smíðum. Hákarl er einn af uppáhalds dýrunum mínum og þau eru mjög falleg og mjög svona mjúk og soft en á sama tíma er þeim mjög svona hræðileg og mysterious. Ég sé út alveg sallega róleg, þetta ekki sár? Nei, þetta bara mjög fínt og létt.
Og þá að veðri, en í kvöld og nótt lægir smá saman og léttir til fyrst landið vestanvert, þykknar aftur upp vestanlands í fyrramálið með suðvestan strekkingi og skúrum, en austan til verður að mestu þurrt og bjart. Hiti verður á bilinu 5-10 stiga deginum en líkur á næturfrosti inn til landsins. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Og við skulum þá sjá hvað hæst ber í íþróttum hjá Einari Erni Jónssyni hér á eftir. Úrslitin réðust í bikarkeppni Karla í fótbolta á Laugardalsvelli nú síðdegis. Englandsmeistarar Manchester City töpuðu dýrmætum stigum í toppbaráttu ensku úrvalsdeildarinnar. Og úrvalsdeild kvenna í handbolta fór af stað í dag með þremur leikjum. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Fjármálaráðherra vill fjármagna innviða uppbyggingu með því að selja Íslandsbanka. Ekki ríkti eining innan stjórnarflokkana samgöngumál á höfuðborgarsvæðinu og því var ákveðið að fresta undirritun samkomulags þess efnis. Bergþór Ólason, þingmaður Miðflokksins, tekur við formennsku í umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis á ný, en hann var látinn víkja eftir Klausturmálið. Mikil óánægja meðal nefndarmanna. Hitabeltis stormur fer nú yfir hamfarasvæðin á Bahama-eyjum. 1300 enn saknað eftir fellibylinn Dorian sem skildi eftir sig fordæma lausa eyðileggingu. Hlutdeild innlendrar grænmetisframleiðslu hefur minnkað úr 75% niður í 52% á undanförnum 8 árum. Grænmetisbændur geta framleitt meira, menn skortir stuðning hins opinbera. Og maður sem óvinnufær eftir slæmt umferðarslys á hálum malbikskafla á Vesturlandsvegi fyrir 5 árum furðar sig á því að vegagerðin hafi enn ekki bætt úr og malbikað að nýjum. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma í rúf appinu. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Teiknimynda ás, hinn hugrakka. Talsett teiknimynd prinsessuna Meritu sem góð bogaskeita. Myndin sýnd með ensku tali á sama tíma á rúf 2. Vinabönd kveikmynd tvo unglingspilta í Brooklyn sem kynnast þegar annar þeirra flytur í hverfið. HM í körfuboltana hámarki sínu á sunnudag þegar leikið velun. Klukkan 7.50 mætast Ástralía og Frakkland í bronsleiknum og klukkan 11.50 komin að úrslitaleiknum sjálfum þar sem Spánverjar mæta Argentínumönnum og allt í beinni á Rúf 2. Úrslitaleikir HM í körfubolta, sunnudag í beinni á Rúf 2.